Ahaida. Na dikho mukhuk bahan thas wngwi tongkha. O swkang manma rok tei ba masa se 2.5 kg rok phu. Omo khe sesa rok kakhwna 1.5 kg rok. 1.5 kg rok. Omo jaundice rok hamu hi salai bwla bo. Jaundice rok hamu hi salaio. Nai tong de ang mukhuk bahan phunugo norokno thas khe maknwi mankha. Iko mukhuk bahan. Baksa mukhuk bahan rok ma masaya sip siniya si tongkho. Iko nai tongdi kwragwi tongkha mukhuk bahan thas khe. 300 taka kg mo. Jora o 400 500 rinai hamphan se manya. Manthokya manwi rok. Nahade thas khe mukhuk bahan. Mono bwtwi riyawi thok bai kwran khe yok khai khe chao. Thok bwtwi rikhe thothokya. O kwran khlaiwi yok khai chao. Nai tongdi hi mukhuk mangnwi manmani duita. Mangnwi 3 kg, 3.5 kg rok wngkhana. Iko thas wngwi tongkha, mukhuk bahan takari sapung kha. Tei se tongkha wngwi iko. Oro khe kwragwi tongo. Hambai aswk nang sitwng narwkha nai tongdi, mukhuk bahan nang bo 100 taka ni twlangnai.